Yes. Welcome to the brand new movie yah. What's Done Is Done. Yuh understand? And this movie yah is a life story and a life lesson. So, if yuh a watch, yuh haffi watch a movie yah right out to the end fi understand, fi get the full length of it. So watch it right to the end. Yuh understand? So remember, Coloring Book TV, him post a movie name Unexpected Enemy. And mi edit the movie, but mi forgot to put in the number. So if yuh see the number pon the screen, if yuh waan do any promotion over the channel deh, yuh contact the number pon the screen. If yuh waan do any promotion over yah so too, the other number, 804-5738, 799-2758. Yuh get the number deh, dat a fi Puppy Dan channel, Coloring Book TV. So if yuh nuh waan do any promotion, yuh contact either one a the number deh. Let mi get to it. Yuh understand? So remember, watch the movie out to the full length so yuh get a better understanding. Give thanks. Evening, Daddy. Come on, come on, come on, come on. Yeah. From weh day mi waan fi tell unu this, yuh know. Yuh know seh mi a fly out go a foreign, though. Yuh a fly out? Yeah, man. So yuh a carry it up? No, mi son, listen, wah a happen. So mi over deh, mi a file fi unu. Dem a be a seh inna yuh house. Mek pure noise. No, no, too watch dem, but listen. Mi just a try fi tell dem seh mi a go fly out and things a go better. So when things better, take it one over. Alright. So go and calm dem down in deh, 'cause mi can't take the noise and a business mi a deal right now. No, man, a one a sister friend him carry over. Yuh check? No, for that mi nah go over deh then, 'cause mi nuh too like the one bag a crowd, yuh know, 'cause sister carry carry people over yah. Mi nuh like dem something deh, Daddy. A your house and yuh need fi control, a man a yard, yuh need fi tell dem. So yuh can, all when the whole heap a dem come, so when whole heap a girl, mi can get one a dem. That's all the thing about. Yuh have to think about the future first. If yuh don't have the money, yuh nah go have the girls. Because how long dem must stay with yuh for? Yuh might get dem fi today, and when dem find out seh yuh broke, dem gone. Mi know, Daddy, mi have my browning already still, and a tek mi likkle lunch money and my. Yuh a tek yuh lunch money, mind who? Yeah, go on, go on in. No, mi nuh mean the whole a mi lunch money mi gi her, Daddy. Yuh know what mi mean? Like when mi get mi lunch money, mi gi her half out a it. Listen, man, let mi teach yuh something. These school girl here, yuh see, dem have a intensity fi use school boy because dem seh school boy money done pon Friday. So yuh have to know weh yuh a do. But mi money nah done pon Friday, 'cause yuh a gi mi money every day. Yeah, but if yuh continue a gi her money, she a go think it same way have a big man pon the side. Yeah, but yuh a gi mi money back in the days, yuh know. Back in the days, we used to talk to some school girl. Yeah, carry on. She used to deh with one boss man who used to carry her from school. And right now, she fluffy and she did mawga. And mi rate her, that is true love. Him get all pickney with her. Sister, one tell man every day carry, look here, likkle girl, mi a talk to mi son. Mi a talk to mi son. A who that over deh? A one girl weh mi can get. Alright, so listen. That's where him going. Carry on was a true girl. Mi did like that girl. That girl deh with the boss man until him out school. And now she fluffy. Danisha the same thing. Dem the girl is the most loyalest girl inna school. Even Indiana. Mi frighten one day mi see Indiana. Indiana have couple pickney well. Yes, Daddy, mi girl nuh loyal. Mi nuh know, but yuh haffi find girl like weh mi just call. Dem di girl deh loyal, Indiana, Kerry and Danisha. Dem di three girl was di best girl inna school. Come here, sister. So daddy, so yuh loyal? Of course. Right now, yuh daddy have a nice woman over foreign, yuh know. What happen? Yuh couldn't get here now. How girl at your house? Where Brittany? Mi nuh know Brittany. I just one girl, my friend just come up here. Yuh know seh daddy a fly out. Daddy just a tell mi, yuh know. Yeah, mi a fly out, so. Sit down and hear mix up. So mi a teach him di ropes of loyalty with girls. Him haffi know what him a do. Yuh know seh him a tek him lunch money a feed two girl. Eh? Alright. Yuh eat dat? No, mi nah gi har all a mi lunch money. Mi a gi har half a it. Yuh nuh fi gi har none. Yuh supposed to fi sit down and sometime dem fi buy a lunch to come gi yuh, treat her like a king. Yuh understand? We haffi treat dem like a queen too. Yeah, but it go vice versa. Yuh do sometime, him do sometime too. Right. But daddy a seh something bout money done pon Friday. But when him gi mi money pon weekend, mi gi har too. So all a dem time mi see seh yuh a save. And woman a get money go gi pon weekend. Yuh nuh understand true love. Yuh know what is true love? Wait till one pop yuh come pon di school or something. Let mi tell yuh, let mi teach yuh something bout love. 'Cause some people just meet a girl and seh yes, dem fall in love. And a so true love come. True love start from a bond. Yuh haffi know a girl fi a long period. Hey, a cook mi, a cook mi, a go back in. Mi nah mek mi pot burn up sake a dis. Yeah. So, a who dem people No, she nuh want it. Go on, 'cause she nuh want So gi mi one a dem then, nuh, 'cause mi seh mi nuh know love. Gi mi one a dem. Listen mi. Mi a get If yuh sister nuh know love, weh yuh waan go down deh go do? No, mi nuh want no love. Yuh just a teach mi, so mi nuh fi get love. A true love. Yuh haffi know di person fi a long, long period a time, like one 6 month. Yuh haffi get to know di person. Yuh see, if yuh can find a girl like dat weh yuh can talk to fi a 6 month period and unu a work together, save together, and then after a while unu married and then do weh unu fi do after. Yeah, but mi nuh agree with di married and then have dat after, because sometimes yuh might go married and when yuh married, after di 6 month and when yuh go inna bed, yuh check in and no hole. But dat a differently when yuh a go up. Tomorrow. Mi want one Benz though, yuh know. Nuh worry head, man. Benz yuh want, Benz yuh gwine get. Yeah, man, Benz yuh gwine get. Alright, mi a check dem girl. Yeah, man. Benz yuh gwine get, man. And I go over one bicycle mi a send come. More Benz, Benz yuh backside. Yeah? Mi a go in now, mi nuh put on di front. Hello, hold on, sorry there. Mi stepdaughter. Yeah? Can yuh do mi a favor there? Uh-huh, what dat? Mi want yuh swab mi two pickney dem, right? Yeah. And collect fi mi DNA a FedEx. For a reason though. Mi a fly fi dem. Oh, yuh a fly fi dem? Yeah. Oh, so, No problem? No, no, no problem, no, no, mi waan know when dat. As soon as yuh get it done. Oh, oh, oh. What kind a problem can do deh? Huh? No problem, no, inna it, mi seh. Alright, mi talk to dem. Nando! Yeah? Come, mi papa waan talk to yuh. After yuh done wid yuh sister, yuh waan talk to yuh sister. Daddy. Wah gwaan, a who she really a call papa a while ago pon di phone? Wah gwaan? Mi a fly fi di eye dem, yuh know. Mi a tek up di eye dem a foreign. Yuh a tek we over? Yeah, man. No, di eye dem come. A foreign. Make some money. Yuh know how long we did waan yuh carry we over, Daddy? Yeah, no, it's time, yuh know. So when we a come over? As soon as mi get di thing done. What done? Things weh mi supposed to tell yuh, Bobby. The sample. She a go swab unu and collect from mi one and then. What yuh mean swab we? Mi can take unu over. Mi a go get him a DNA. Yeah, but so that yuh haffi swab we. What swab mean? Mek it stay one time. What swab mean, Daddy? Dem put something in yuh mouth, man. Put something out of mouth. Take out the salad. No, no, Daddy, nothing can't go inna my mouth. No, I just want ear cleaner, man, and nothing else. No, man, oh. Think too much of my son, and I look like that. Oh, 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 oh. Alright. Yeah, man, 'cause if yuh check prostate cancer, yuh wouldn't want, yuh wouldn't like it. Alright, alright, alright. Mi a go a foreign, yuh know, Daddy a talk to yuh. What? Daddy a talk to yuh. Daddy. Yeah. What yuh a seh? How the eye a deal with? Alright. Yuh a behave yuhself? Yeah. Mek sure yuh nah rude down deh, yuh know, yuh nah have no man down deh, 'cause mi nah mind no pickney with no man, yuh know. We nah gi no trouble, Daddy. We waan come a foreign. Alright. We a take over the eye dem, so. Eye dem. So wait, let mi ask you a question. Mi inna it too? Yeah, man. Mi inna it too. So basically, what fi do now? No, wait for yuh stepsister to go deal with dem and then pray to God and hope to God. Unu a fi mi, 'cause if unu a nuh fi mi, unu nah go come. Oh. Alright. Yeah, man, take care. Mi talk back to unu stepsister dem. Alright. So, Daddy, yuh can send we money, though? I'm out what mi can do, but can't leave nothing, yuh know, 'cause mi can't get locked down. Alright. Mm-hmm. Nah, carry it up. No, I don't. Mek sure yuh take care of yuh, dem, yuh know. Mi nuh want yuh treat dem like how yuh mother used to treat dem, yuh know. If mi never take care of dem, dem woulda coulda come pon mi phone, come chat yuh. Dem woulda fi find phone fi talk to yuh pon. Alright, mi a go look fi something fi yuh too, so nuh worry yuh head. Yeah, man, dem know my hard work nah go down the drain. Alright. Alright, look more. Yeah, take care. Hey, chill. Yuh come. What fi do? Mi a go swab unu mouth. Yuh what? Unu waan go a foreign? Yeah, but what yuh do with that? Push it inna unu drawer corner fi carry one along. Mi put it in there. Mi nuh want nobody push it inna mi mouth. Come go, unu just look here. A so? Do it right, do it right. What mi fi do? Put it inna yuh drawer corner round yah so. Mi never tell yuh fi push it inna yuh front yuh mouth, inna yah so. A woman do this, what kind of something unu want to go round, round inna my mouth? It too small, yuh know. Just do what mi seh fi do. So she a do it then? Yes, push it inna, put it inna this now. Put it inna this now. Come. Yeah, brother and sister. Ah! Mi nuh see when I do it. Mi do it. Tea in my bag. Mi a go pon the road and come back. So, I think something yuh have to do fi go a foreign? Yeah, we nuh waan go a foreign. Yuh see mi put on mi phone? No. So forward, mi a go over here and come back. Where yuh a go? I go with my girlfriend. Daddy seh fi don't lef fi yard. Yuh can't tell mi that. Don't lef fi yard. Nobody have to know seh mi a go a foreign. Mi a go too. Yuh gotta lef fi yard? Your business, eh? My girlfriend. Yuh call mi? Yeah, I went there. That left there, oh, that's what we have. How that? Oh, what happen, babes? What happen? Right now, foreign mi a go, yuh know. Eh, so that not good. Yeah, mi a tell yuh. Right now, mi a tell yuh seh, Daddy. So why yuh cook up yuh food so far? Calm down yuhself, no man, a lavish lifestyle. A di lifestyle yuh live a foreign. Mi father call mi this morning and tell mi seh a foreign we a go. So yuh know di thing come down. Yuh see right now, Yuh haffi go turn all my side woman, and yuh cyaan be my wife again, yuh know. Wah go turn yuh side woman? No, hold on, listen mi, listen mi. Yuh haffi go. Tek yuh foot off a mi, bout side woman. A foreign a fly inna yuh head? No, but a di life yuh live overseas. Slippers inna house and cock up yuh foot anywhere. A dem something yah. Well, mi talk to yuh, man. Mi a tell yuh seh, Daddy a seh, mi a go over. Right now, mi stepsister gone deal wid something fi yuh. So a overseas wi a go. So right now, yuh haffi turn my side woman. Yuh cyaan be my main woman, 'cause yuh nuh have nothing fi gi mi inna life, yuh know. Yuh just lie down and cock up and expect seh mi fi carry mi father money come gi yuh. Look, all yuh hairstyle a save mi haffi save di likkle money dem mi father gi mi and gi yuh. Yuh nuh have nothing fi gi mi. Mi nuh want no more Jamaican woman. A foreign woman mi want fi just zoot, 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 and dash money pon mi. Yuh nuh have nothing fi gi mi inna life. But watch out, just when mi gone, mi nuh want no man touch dat. Mi a lef a padlock pon it, and mi a carry key go overseas. Yuh see mi? So when mi come back, it fi stay like how mi lef it. Mi seh yuh a mad out, yuh know. Come gwaan bout yuh business, 'cause mi nuh know who a turn yuh and turn side woman. It come like seh yuh a idiot. Look here, come gwaan bout yuh business, 'cause a nuh mi a turn no side woman fi yuh. Come like yuh a mi pull out dem, and mi put. Oh, watch it from yah so. Yuh didn't even reach pon di plane yet and look how yuh a gwaan. Eh? Excuse me, imagine when yuh reach up deh. Excuse me, man. Talk to mi nice. Why yuh nuh want turn no side woman, then yuh nuh want turn no side woman, then yuh nuh gwaan. That's why yuh house stand so. Yeah, 'cause yuh nah reach nowhere inna life. Yuh lucky seh mi a sorry fi yuh. And a mek yuh deh pon di side and yuh a gwaan hype. Leave mi place. A yuh a gwaan hype, look pon yuh. Excuse me, no bagans. Yuh buy plane ticket yet? Yuh a boast. Yuh don't boast until yuh know seh yuh a go somewhere. Come gwaan. Yuh want di slippers? Yuh can. Mi seh come, no, yuh keep it. Maybe yuh want it more than mi. Gwaan. Gwaan. Nuh come back. Yuh nah reach nowhere inna life. Yuh stuck inna ghetto. And mi and yuh nah reach. Yuh nuh know foreign life. Mi and yuh nah reach nowhere inna life. Gwaan. Yuh nuh know foreign life. Come, excuse me. Yuh see, from mi put in di hairstyle, yuh cyaan put in another one. Good. Gwaan. And yuh clothes dem weh yuh get from Food fi di Poor. Yuh see, that's why yuh haffi pick and choose who mi tek up. Ready. And so yuh a go, yuh know? Yuh good? Yeah, man. Alright. So mi call yuh. Alright. Hello. Who she? No, man, a mi cousin. And she come some breakfast this morning. What yuh mean by yuh cousin? Look here. Mi wanna know seh a nuh yuh cousin, see? A mi cousin. When mi come over here fi talk about, mi nah chat bout yuh cousin. Which yuh seh yuh cousin, yuh so-called cousin, but mi nuh tek dat. Mi a seh, yuh know, mi father a file fi mi fi come overseas, right? And mi a go over deh go live wid him. But mi did a file fi yuh, but since as yuh full a gyal, dat nah go work. Yuh go stay inna yah and dwell inna dis, 'cause mi nuh deh yah wid yuh anymore. A nuh mi gyal dem, mi seh a mi cousin. A true mi have a big family. See mi last name, Brown. Enough people name Brown. And mi father did a gangster back inna di day, so him breed up nuff girl all bout di place. And mi cousin dem, dem come check mi now and then. She come this morning, seh she want breakfast. And mi fry one egg, yeah, she sit down right yah so easy a look out. And mi cousin, mi nah tell yuh no lie. Look here, mi nuh waan hear yuh sob story, yuh see mi? Yuh can tek dem deh girl deh and gwaan wid dem, because mi nah go deh here wid yuh if yuh keep up wid di foolishness. So yuh pick, choose or refuse. Alright, alright. If a heap a girl dem weh a come, come yah, like mi cousin, and yuh nuh waan see dem yah, mi a tell dem fi don't come back yah then. Instead, 'cause mi nuh waan lose yuh. See all a go foreign and yuh nuh waan file fi mi. And look how long wi deh. Nuh bother seh dat, man. Wi deh long time. See yuh get opportunity, yuh buss mi weh too. And wi go over deh and build a family. Fi tell yuh di truth, mi nuh think yuh can change, but mi will see wah a gwaan. Yuh can change. Mi just see wah a gwaan, because mi nah go tek dat friend. Yuh tell mi dat a lot of times, which yuh not changing. Well, fi likkle time when mi a go deh here, mi find out bout di papers work dem and everything. Mi think bout it, and if mi see any changes, when mi go overseas, mi will file fi yuh. But if not, Mi a go change, mi a tell yuh honest truth, mi a go change. So, yuh eat something already? Nuh worry bout dat, man, mi good. Cause yuh nuh come ask mi anything. See mi woman come yah dis morning and yuh give her egg and same thing. Egg deh. Mi nuh want, mi alright, mi nuh want nothing. Yo, mi go fry one fi yuh. No, mi a come go over di stuff. And dat mi come tell yuh, mi a go later. Like a play cleaning yuh a do from morning, man. Yuh eat breakfast already and everything? Weh yuh eat? Bwoy, mi nuh eat nothing as yet, yuh know. But mi lef mi stepsister over deh a look bout food though. Mi nuh like how mi father deal wid mi one while though. Yeah. Mi feel like seh him gi mi sister more things, more than weh him gi mi. Which one, yuh stepsister? No, mi blood sister. Because other day mi tell mi father seh mi want one BMW. And di man gi mi one bicycle. Yeah. Other day mi seh, "Daddy, mi want 100 US fi go a one party." And di man gi mi $5,000. And mi sister seh, "Daddy, mi want lace wig fi mi birthday." And him gi her it. So what kind of father dat? Mi nuh know. So a one son him have though, and him nuh love yuh? And him supposed to love yuh more? Mi nuh like how him treat mi though, but him tek care a mi still, yuh know, but Memba seh a yuh a bring on him last name, yuh know. And mi a set di legacy. Yes. And if him send mi money so mi can buy a lace wig like how mi sister get lace wig. Yuh nuh haffi really worry bout buying mi stuff, B. But him must tek care a yuh. But him good still. So yuh want some a di lunch weh mi sister a cook or good? No man, yuh know seh mi a bake some chicken. A eat yuh nuh eat from mi family? No, if, yeah. Mi nuh always eat from yuh, B. Alright, anything yuh seh then. Just did a come check pon yuh still, cause mi mind just deh pon yuh from morning. So yuh alright differently? Yeah man, mi good, man. Hope yuh good. Alright. Later. Alright, we'll finish up here. Alright. Oi, yuh see yuh? Yuh? Yuh mean by weh mi a friend yourself? Wah mi do? Wah yuh do? Mi hear seh yuh breed a gyal and mi believe seh a true. Mi? Mi believe seh a true. Everybody a come to mi wid di same thing. Mi go pon road, mi hear seh yuh breed gyal. And this a really do mi. Which girl dat? Which girl dat? Mi nuh know which girl. But mi hear seh yuh breed a gyal. And mi believe seh a true. Which girl dat? Which girl? Lisa, di said girl weh did a chat bout other day. Mi cyaan believe seh yuh get di girl pregnant. Mi nuh go. Yuh really do mi, no, yuh really do mi this, not true. Oh, yuh nuh go deh, yuh cousin, cousin mek good soup, but mi nuh own and drink it. And yuh cyaan tell mi nothing. Tell yuh seh mi a change, mi nuh do dat. Yuh know, yuh a change, a true. Huh, yuh a change. Yuh see yuh? Yuh see how problem come? Mi nah go work out, yuh know. Mi and yuh nah go work out. Stop seh dat. Stop seh dat. That's all yuh haffi seh. Yuh know yuh a clean up place, so who yuh have deh a come? Di said Lisa. Di said Lisa yuh have a come? Mi nuh have nobody a come yah. A sweep, mi a sweep out, di dog dem come dis morning and mi wipe off di veranda. Di dog dem come through di veranda so. Di dog dem come. Oh, which one? No, no, di dog dem walk through di house and come. No, right yah so. Di dog dem cyaan go through deh so. Mi haffi put di tile dem fi puppy dem nuh come under yah so. So puppy a climb stairs now. Puppy a climb stairs now. Night time. Mi nuh in fi hear yuh lies, yuh hear? Mi a come go over my yard. Run come over yah. Fix this, 'cause mi a tell yuh seh mi nuh do it. Wah mi can do? Yo, mi not even know. Only God can come right now and tell mi seh yuh nuh do it. Mi nah believe nothing weh yuh seh, nor nobody seh. A God alone can come and tell mi seh yuh nuh do it. 'Cause mi know seh yuh do it. Mi nuh do it. Mi a prove it, yes, mi nuh do it. How yuh a go prove it? How? Mi a do it DNA if a dat yuh want. Mi a do it DNA. Mi nah siddung and wait fi no DNA test fi come. No, mi a do it so in case yuh want find out, yuh want find out seh yuh nuh fi mi pickney, so mi a go do it. Right now, yuh just a have mi head fuck up right now. God living truth, seh a nuh mi. God living truth? See di guiltiness just deh pon yuh face. How dat? That's my brother. Don't come bother chat about dat. Bye. Brittany. What yuh mean by hold on, mi brother? Bye. Mek yuh come over people dem place and a gwaan so. Come here. What yuh mean by come? Look here, come here, man. Come here, come here, come here. Come to me. Yo. Come here. Hello, I'm to you. Yuh can be seh dirty boy breed another girl. Di same girl weh name Lisa. Which Lisa dat? Lisa from down a Crossroad. She mi a talk. A nuh dat deh man deh breed Lisa. So who breed him? A Gavin, yuh nuh know Black Gavin, man, a him and Gavin deh. Dat deh man deh and Lisa a cousin. Yuh come like it. Yuh know seh yuh love tek false news from people though, bredda. Mi always tell yuh, yuh know. A same same time, yuh know, when sister thief yuh dumpling, yuh know, and yuh a tell lie seh a mi. Yuh see mi? True she tell yuh seh a mi. Yuh a tell lie seh a mi. Yeah, 'cause yuh love tell. Look here, other dem tell mi seh a cousin, but mi do not believe because him love tell lie. A one liar boy. Yeah, but sometime, if yuh don't have a proof about something, yuh have a proof seh a him and Lisa deh? Mi just feel seh it stink inna road right now seh a Gavin pickney, yuh know. Seh Gavin breed him. So why yuh come up here? Eh? Who send yuh up here? A yuh mi come to. 'Cause yuh come out a yuh house and not even help mi wash di plate dem. So who tell yuh seh up here so mi deh? Because mi know seh a so yuh only place yuh a come. Apologize to him, man. Mi hear seh him man not even waan mind him pickney. So a so come mi hear inna di street. A pass mi a pass and mi hear mix up. And a nuh first mi a hear it, 'cause mi hear girl talk out a him own mouth too. That's why mi haffi love Daddy, yuh know, so Daddy a tek care a wi. Gwaan. No, mi a wait pon yuh, man. Gwaan and come. No, gwaan. Mi seh gwaan and come. Mi a wait pon yuh. Because yuh nah trick mi, yuh nuh come wash di plate. Yuh too lazy. Mi come fi apologize to yuh and tell yuh seh mi sorry fi a accuse yuh. Yuh find out di truth now. Who tell yuh? Mi brother just come to mi just a while ago and tell mi seh a fi Gavin. Yuh see, same thing, mi not even. So why yuh come a cuss mi now? Mi nah cuss yuh, mi just a seh. If yuh come and siddung and ask mi, yuh hear something. Because yuh know yuh fi come and seh, babe, mi hear something. Mi nuh know if a true, but true mi see girl up over there. And yuh tell mi seh yuh cousin, so mi nuh know wah fi believe, 'cause mi a hear something out a road. Dat yuh fi come and But mi tell yuh seh mi sorry, so why yuh a prolong pon it? Yuh nuh fi prolong pon it. Yuh see woman? Woman, mi a come cover mi head, yuh hear? Mi nah run yuh, mi nah run yuh, mi just a seh something. Suppose dat, alright, suppose a did mi come to yuh and seh, mi hear seh yuh and dat, yuh get breed fi dat, yuh get pregnant fi dat man deh, yuh know. Wah happen? Mi start. Yuh couldn't come accuse mi bout dat. So why yuh come accuse mi? 'Cause yuh, because mi know how yuh, no, mi know how yuh stay. How mi stay? 'Cause yuh love chat bout people, yuh cousin and mi cousin, mi tell yuh every time seh mi have a big family. Mi father used to breed up di young girl dem. And yuh waan carry on a family. No, and a dat, and a same thing mi have, one girl mi have and a yuh. Mi tell yuh all the while, a one girl mi have and a yuh. Hard fi believe, but believe yuh. Mi a tell yuh God living truth, mi tell yuh. Mi used to do it back inna di day when mi did likkle younger. But from mi start talk to yuh, yuh a get all a mi loving. Yuh see, yuh nuh waan heap a girl girl dem come inna mi house, yuh stop it. Yuh nuh come back and see no girl a come inna yuh house because yuh seh yuh waan mi change, so mi a change. Mi nah do none a dem sitten deh again. From when yuh a come in, yuh nuh see no girl a come in. None a mi cousin dem, mi tell dem seh, alright. So want anything, just call mi. Mi carry come meet out a gate deh and go now. Yuh know what, mi a go back and See mi son deh yesterday, dem want food, mi nuh mek dem come up here. Mi share out di food and carry go down deh. Hey. So mi nah go bother somebody else. Weh yuh have seh? Nothing. Yuh can cook food fi other woman, but yuh can't cook food fi mi. Only once in a blue moon yuh call mi and gi mi food. Mi call yuh yesterday, wah yuh seh a do? Tell yuh seh mi a study. Exactly. But yuh coulda just see di cake and walk, go just go carry food, yuh coulda come over mi yard come gi mi di food. Or call mi half of Yuh not even eat, yuh eat salt mackerel. Yuh nuh eat salt mackerel. Who tell yuh seh mi nuh eat salt mackerel? Yuh tell mi seh when yuh eat it, yuh belly hot and burning. Mi tell yuh seh a saltfish mi nuh eat. But mi nuh memba. Salt, dat, Mi a come work and brother wait fi mi later. Yuh know, we a come back over later. What? We a come back later. Maybe because mi a go check and see if mi have no class. Alright. Bye. Yeah, later. Bye. Bye. Yeah, brother, yuh know, mi come stress. Yuh know, mi da kill mi, man. Daddy home. Daddy. Hi. One stepsister. She must be inna di bathroom a bathe. Alia! So a now we a go overseas, Daddy? No, man, just relax, man. So a now we a go over deh? Mi nuh think a weh yuh come fah now. Di filing tek a time fi process. No worry bout dat. Oi! So yuh neva tell us how yuh a come now? No, mi like surprise people. Mi just a come here fi see if she deh bad or yuh a bad or. Mi nah bad. Mi nuh really business wid she, yuh know, Mister Steven, because mi nuh know somebody tek yuh. Why? Alia! Mi deh yah, man. Mi deh yah. Nuh pon di phone. Mi deh, come nuh, man. So when yuh come down already? Last night. A bathe mi a go bathe, nuh want yuh. Watch yah. A yuh? Wah gwaan? Mi deh yah. Mi a go bathe. Mi sister nah keep place good though. So Daddy, how long di filing a tek fi go over? It nah tek more than 6 months. Or maybe less. It can be less. No worry, no fret bout dat, man. Well, wah run from over yah? Of course, yuh nuh want Tanya. A wah mek yuh nuh want Tanya too? Mi a wonder. A wah happen? No, we tired a Jamaica. We waan go overseas, go live good life. Exactly. We want Well, good life over deh when yuh work di money and come back a Jamaica, but living over deh, yuh cyaan bridge light, yuh cyaan bridge water, yuh cyaan bridge cable. So unu go over deh a work, work. Work. We cyaan do speed. Yuh nuh waan corner or anything. Yuh picture tek, when yuh look, yuh email come wid how much bill yuh owe. Di speed limit. Yuh cyaan escape nothing over deh. But when we over deh now, we a go drive. 'Cause mi so too young fi dat now. No, man, we cyaan get no license. Mi know, we over deh, we cyaan get we license, mi know dat. Yeah, man. Because di age is over deh. So yuh nuh cook? No, mi a bathe and then mi start cook. Alright, go owe mi some money and go buy wah yuh want, because di barrel dem and pot nuh reach yet. Alright. Look here. Listen mi, why yuh a switch yuh hand? Yuh nuh seh yuh a go gi mi some money? Mi haffi change di money first. Mi nah go no US. So mi cyaan go change it too? No, mi nah go no US. A Jamaica yuh deh, mi a change out and gi yuh some Jamaican. Oh my God. Yuh a fly out? Yuh a travel? No. Okay, good. So, over here, so No, man, hotel mi book, man. So we cyaan come hotel wid yuh? Well, unu can come look fi mi inna di morning. And swim inna di sea. So why we cyaan sleep over deh? Yuh a book hotel and nah book no room fi we too. Mek mi waan get house big and comfortable and have AC inna room. One But mi want So mek yuh want so room nuh deh wid AC, mek yuh name Tanya deh more than go book hotel. No, mi rather stay deh, because dem get up place dem. Once yuh know when yuh come back from foreign, dem seh, yeah, yuh have money, mi a go rob him. So mi nah go sleep yah tonight. Anyway, Alia, we all come back come check yuh. Go change out some money and come back come check unu so we can buy wah we want. We glad come back inna di island still, yuh know? So, we on di way, yuh understand? Alright, right. Alright, please don't get pregnant. Alright. Tell him again. 'Cause yuh big, yuh know, and I feel pon salt, yuh know. So I want to tell mi So yuh nah chat to him? Him a man. Dat nuh seh. But I want him want tell him seh try nuh bring no careless girl out deh. Exactly. Because yuh see, I want to bring dem, I want to give dem money a week and dem go a courthouse, dem seh yuh nah give dem a dollar. Dem yah woman yah, if yuh cyaan do dem hair, dem can go a courthouse too. If yuh breed dem, dem born di pickney, Mi rather di hair than di feeding. That's why mi haffi give yuh mi own hair. Right. 'Cause dem rather di hair. I don't know what wrong with dem Jamaican girl. If yuh over foreign, di people dem over deh, dem love dem pickney. Sometimes yuh see all dem hair, dem hair full a dandruff, full a insect, because dem cater bout dem pickney out yah. Dem cater bout this and this and toenail. That's all, and clothes. Alright then, mi a go back in. Alright, take care. No, we nuh afraid. We nuh afraid. We good. Yeah, alright. Alright. Yo, how di man move so slow? Mi well waan go over deh, yuh know. 6 months, why wi so long? I must be mad. After mi deh yah boast pon people, but go overseas, mi and this and mi and that, by 6 month time, mi chat, oh. Not even 6 month time, by 2 month time, mi chat, oh. But yuh know, any day I go now, wi a one bag a same thing. 6 month. Yuh finish wash up dem plate, eh? What for the veranda? Let us stay so. Give me the good news. Ah, tired, man. Go have a drink. Well, good and bad news. No, it can't be a good and bad news. Alright, give me the good news first. Brittany a fi yuh. Eh? No, mi nuh understand that news, eh. You. When yuh hear mi seh Brittany a fi yuh, yuh must understand. Oh, mi son a fi mi too. Well. Because one carry my name, yuh know. That part deh. Yes. First thing first. Naldo nuh fi yuh. But Brittany a fi yuh. He's not your son. Mi nuh know who fi pickney, but a nuh fi yuh pickney. Seh what? Yuh must be mad. After mi work so hard pon him mama. A who did a work di extra hours dem? Clearly, somebody deh put in a better job than you. Yuh must be mad. Yuh see when time mi stand up inna di night. Yuh know di BS? Okay. No need fi know nothing. Look, a girl yuh get, yuh know, so clearly anybody who gi di other man weh get Naldo stronger than yuh, 'cause yuh train. Shut your mouth! And when dem trying to get gyal, what kind of nonsense yuh a talk bout? So, yeah. And when di woman stronger than di man, him get bwoy. Hey, relax yourself. So how yuh a gwaan like seh yuh waan stop drop down pon yuh? Because yuh a chat nonsense. So if mi a chat nonsense, why yuh don't waan accept Brittany as a daughter? Naldo nuh fi yuh. No, listen. Keep this between me and you. Yuh see, Naldo nuh fi hear nothing bout this. So suppose him find out, then. No, him can't find out. All mi a go do, a tell him seh, yo, I don't have enough money to take it two on one time, so mi just a take one first. No, man, that No, listen. That. Mi still want Naldo fi carry on mi name. Mi nuh waan look shame and disgrace. Because mi can't believe seh him mother was out there bouncing around like a football and come back home. Yuh nuh see seh mi nuh know fi mi pa. Yuh have a right fi nuh know yuh pa, yuh know, yes? All yuh do is just eat. When mi did know anything, now yuh fluffy. Mi nuh have nothing fi do, so mi haffi just eat. No, man, if yuh go out deh, man, some man waan yuh, can't, when yuh done fluffy no more, no man, now, oh, man, only lift yuh. Mi nuh tell some more nobody lift mi. When yuh sick, how yuh go? Mi just, how yuh go? Just love mi, mek mi dead. Yuh have a right, because if mi was yuh man. Look here, look here, yuh get too bright now. Not even the borrow money push yuh, yuh know. Mek Naldo know everything, you know. So yuh better shush. Shush. A my son that. Yes, I Mi nuh business what di test waan seh. Yeah. But this child a paper deh. Alright. Bernie, mi give yuh one 200,000 pon it. No, yuh haffi go, yuh haffi go, yuh haffi go look higher, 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 higher. Yuh have it inna, man. A bribe yuh a bribe mi? Yuh haffi go look higher, man. And yuh can money inna this now, but since yuh carry inna it, yuh haffi just go. If yuh nuh waan take it, yuh nuh take it. If yuh give mi. What about mi son? Then. Well, mi just reach here. So, how things? Yeah, I wait for you. Oh, the result. No, man, it come through, man, it come through. So yuh book yuh plane ticket and everything already? But there's a problem, my son. Oh. Daddy account run down. And mi only can carry over one first. So mi first a go over? Bredda, di girl, because, no, no, listen now, no, listen now, mi son, listen now. Memba seh when di sister go over deh first, she a go get a rich white man too and build up back daddy account. Mi cyaan carry now. Cause it go hard fi get a white woman over deh. Cause dem woman dem over deh, dem like when dem cat eat. And yuh nah go do dat, mi son. So yuh haffi just low it. Mek mi just tek yuh sister first. But mi can go over deh and find work. Mi nah haffi do none a dem something deh. Find work, yuh haffi go a school fi 2 year. Mi a tell yuh dat. And also work go over deh. And yuh see a garbage truck, yuh see how we can get yuh out a easy. Over deh seh yuh haffi wait all 10 year before yuh get a work pon dem garbage truck. So, yuh a go stay yah wid yuh sister, and she a go tell yuh di details, and yuh sister will send a picture over deh look, and when snow time a fall, she mek snowball and dash, and so yuh, nuh worry, man. But, yeah, man, dat good. 500. Yeah, yeah, yeah. So, everything good though? It nuh good, Daddy, man. Why? Mi a go inna room. No, man, nuh do dat, mi son, man. Yuh fi happy, yuh fi happy fi yuh sister, yuh know. Memba seh yuh after yuh sister. What? Alright, go inna yuh room. Mi a talk to yuh sister a likkle bit. Oh, God. If she don't do dat, yuh know. So no, no, so no, could just at least just. Wah gwaan deh? Daughter! I walk this far up there, too. Wah gwaan, mi daughter? Yuh nuh hear mi seh mi nuh know him? Hello, wah gwaan? Wah gwaan, Pa? A yuh daughter? Cause yuh have a daughter. A mi daughter. So, well, go get outside mi daughter, mi pickney one. Mi cyaan come over yah. Mi come from far, we tek come get neighbor. So mi ask yuh a question now. I know yuh just a look fi yuh daughter. Mi check her now and then, but she over yah, we can't drink some rum later, so mi just come give her a shout. Wah gwaan? Yeah, but she seh she nuh know her father. Well, yuh know it go. When yuh drop seed some a di time, yuh drop seed all over di place and dem grow, when dem grow, dem show. No, man, when yuh see when yuh drop seed, yuh fi mek yuh daughter know. Daddy, yuh a tek care, yuh a tek care mi daughter for when? Yuh can't tek care her. But a still mi daughter. No, but yuh nuh understand. Yuh can't use money. No, listen now, man, mi a talk to yuh as a man to man. Listen wah mi a seh now. Nuh talk to man. Mi seh if yuh give daughter some, stepdaughter some money. Because yuh have a pupa, yuh know, yuh have a pupa, and di money yuh get, yuh come over yah, come some money out of it. Yuh know how she eat? Hmm? Yuh know how she eat? No. Yuh know how she sleep? It's a good thing she over yah seh, yuh know, 'cause I would like to live off mi yard, man. Yuh know seh mi buy di house give dem mother? Hmm. Yuh know how dem sleep? Talking about dem mother, dem mother deh. Long time mi nuh see her. Dat di woman dem right now, mi not want know when they right now to di news. Mi love it. Yuh get news? Yeah, man, good news. Mi love it. Let mi tell yuh something. What yuh want to say? Steppa. Yeah. Memba. Yuh love money too much, girl. Relax. Memba, and mek mi double it, yuh know. See yuh work dis pupa yah when yuh nuh see much years. And yuh never seh memba. Yuh nuh see why man think out of. And who mi know as a father? Yuh know mi as a father, but know yuh real father turn up. Give mi some money weh mi spend back pon yuh daughter. Daddy? Mi is not yuh father, nuh call mi daddy. A yuh talk, I don't know. Mi nuh know yuh long time out a Jamaica. Mi tell her dem daughter we call people now. Just call dem all di baby. Yuh seh, "Daddy, behave yuhself." A so yuh go. But mi a seh differently. When yuh get di money, yuh come check mi. If yuh hear back from her mother, 'cause her mother nah answer mi call, nuh come down fi give her. Only one thing mi have fi give her is seed. And when can breed, yuh know, so yuh should breed. Yuh get one, yuh get two pickney at a time. No, mi ask yuh. Yuh get two pickney at a time. Yeah, yuh get one. No, one, get one. Can breed. Yuh sure seh a fi yuh pickney? Yeah. Every time, 'cause she know mi. Because right now, three pickney she have, right? Three pickney, yeah. Two of di, two of yuh, right? Maybe. And di news. Let mi teach yuh. Let mi tell yuh something. Safe. Yuh know seh, out a di two pickney, a one a fi mi. Mi have an idea still. So, mi a wonder if a fi yuh da one deh. Fi mi da one deh, yeah. A fi mi da one deh. That's all. And mi nah hear mi chat nothing, nothing Rastafarian. No, yuh know. When mi get her, mi never turn Rasta yet, yuh know. After when mi get da one deh, mi turn Rasta. Mi never Rasta dem time dem. No, man, but yuh cyaan lef, yuh cyaan get a youth and go lef him fi another man mind, yuh nuh fair enough. Yuh know. So come yah den, dem man deh now. Yuh know seh. We spend money pon dem step pickney and den tek it back out inna di night. But yuh mean seh now, differently. Yuh tek di woman from mi, yuh know. Yuh tek her wid pickney. So if yuh tek yuh woman wid pickney, yuh haffi go mind di pickney. Mi know dat. Yuh cyaan love di cow and nuh love di calf. Mi know dat because mi fell in love wid her. So even after yuh, when yuh go di first time, after yuh get yuh daughter, mi see her and mi seh, "No, I cyaan tek yuh up because yuh have two pickney now." Mi nah fall inna di trap, mi woulda go mind di two pickney dem. No, yuh coulda tek her up, man. No, so mi leave her. Yuh coulda, yeah. But, and everything yuh do inna life, yuh must talk, but mek it gwaan. One idea dem wi go talk and what a reason, but wi young, yuh know, when wi get older, wi have things to work and laugh bout. No, and talk but mi nuh like it when a father raise di woman and go lef di pickney, and di pickney nuh know dem father. Suppose one day she did come link yuh. Yuh end up breed her. Weh dat? No, no, mi know her, mi know some daughter. So every time mi work fi di pickney dem, yuh know, ask di lady. Mi know when mi lef a pickney deh, yuh know, from when mi lef a pickney deh, yuh know. Alright, look at it now. Suppose yuh get another woman breed out deh, and yuh get a son, and di son breed her. Weh yuh dat, how yuh dat go? Mi ensure seh when yuh breed a woman one place, yuh breed her two time. Soon got, but mi seh dem know seh dem related. Dem related. Mi daughter. Yuh good? Dem related. Yeah, I know about mi. Mi soon come talk to yuh. Gwaan and listen. Dem related. Listen mi. Just nuh come back over yah again. Yuh see, all a mi pickney dem stout. Every one a mi pickney dem fat. Mi realize dem big because dem a man dem a mind dem. What yuh Go over mi yard, mi a talk to her. Yuh have some money deh. Daughter, love yuh. Listen, listen. If I nah give yuh one red cent. I nah give yuh one red cent. I have something to tell yuh about yuh and your brother. Yuh seh mi go do di test other days. Hey, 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 hey. Leave it now, man. No more here. Talk. Keep yuh mouth shut. Yuh seh it two a unu fi mi father. Yeah. Two a unu. But if yuh go, him haffi give mi $500,000. Cause whole heap a, yuh know how much di taxi fare? Bwoy, mi nuh know di taxi a get dear. One $200. Go down di town. $1,000 mi pay down di town. Mi confused. Wah unu a chat bout? No, everything good, man. Everything good, mi daughter. Yuh just relax. Yeah, get to go over wid yuh father. Yuh nuh happy? Yeah, come over. Yeah, mi happy. Yuh going over, but yuh brother, yuh cyaan carry brother yah now still. Wah mek? Because daddy kinda look a bit broke, yuh know. And after him run go a post, everybody a chat bout go back overseas. Well, laugh dem all laugh out a him. Mi go laugh too. No, why yuh no, laugh at him, brother? Mi nuh business. Don't do dat, man. When di time come, in di next, well, maybe, mi nuh know if to tell how much years, but years? No, mi think bout dat. Mi think bout dat. Yuh think what I wanna hear? Go find him one white woman weh him can marry to, and him get him green card. Yuh nuh haffi wait long. But mi cyaan carry him over now. Well, so yuh are, mi a go. I talk bout my five, my five. So why she haffi get dat dem type a money deh? Oh, she? 500,000. Because unu a go go lef mi, and a mi a go alone lef out a wid Naldo. Mi haffi have money fi tek care a Naldo. Yuh understand? Daddy, wi send money a month time. No, mi cyaan do dat. That's why mi know seh yuh a fi mi pickney, yuh know. Mi nuh haffi do no DNA. Fi mi pickney. Oi. A month time, mi send a piece piece. No, mek mi open mi mouth. No, man, 100,000 every month. That's fine. Yuh figure seh daddy. So how fi him chest high after not even have much? Yuh figure seh daddy broke? Come out a argument, yeah. Hey! Yuh figure seh mi cyaan carry one dollar because daddy broke? So how daddy a go find 500,000 give yuh? Alright, alright. Okay, good. Very good. Yeah, man. I will call you. Karma is a bitch, yuh know? Alright, later. Mi call yuh, yuh know? Huh? So mek sure when mi call yuh and tell yuh X amount a time, mek sure mi see X amount come inna mi bank book. And yuh see, if yuh give yuh father one red cent out a it. Mi nuh tell yuh seh mi nuh have no pa. Jesse di biggest one mi ever know a foreign. Anytime yuh see couple John Crow a circle over dat house yah, try nuh come out. When yuh look through dat door, and yuh see dem a circle, try nuh come out. Mi tell yuh seh mi nuh have no father, yuh know, so mi nuh know wah yuh a talk bout. Try nuh come out. Not even a penny. Not even a cent. Because yuh see over foreign, cent can buy ice. Out yah, yuh cyaan buy it. Not even a cent. Right now, mi confused. Bout wah? Mi confused, 'cause mi know unu a chat bout 500 and dis and dat. Mi use my money pay fi di DNA test dem. So my money, mi haffi get back my money, understand? But a nuh so much money. Yuh know how much one DNA test? No, but mi know seh a nuh so much money. Gwaan go look yuh pon di internet and tell mi how much money. Mi a come back round a back yah, man. Exactly. Yeah. Lef big people argument alone. Who knows? Brownie! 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 Mi a beg yuh, please. Wait deh, wait deh. Mi nuh think seh yuh a gone a foreign. Weh yuh a do a mi yard? Father seh him nah bother tek mi over till 1 year time. Yeah, man, a dat. Come, come, watch it fire so. Mi a beg yuh, please, Brownie, tek mi in back now, yuh know mi love yuh. Mi sorry fi disrespect yuh. Tek mi a chance back inna yuh life now. Yuh a idiot. After yuh come inna mi house, come disrespect mi, cock up foot all pon mi bed and mi dresser, eh, bwoy. A slap mi slap yuh inna yuh face right now. Watch it fire so. Just give mi another chance. A new man mi find. Mi nuh know weh yuh a talk bout. Which new man yuh a chat? Mi a try to mash up somebody face. Back to your door, man. Sorry, sorry, boss. Watch it, your place. Yeah, yeah, yuh disrespectful now. You can keep her. Sorry, sorry. Bwoy. Mi waan hear di truth from yuh, yuh know. Mi tired fi unu a go round mi and a treat mi like mi a idiot. Who treat yuh? Mi nuh know weh yuh a talk bout. Mi and yuh a blood bredda and sista. So why unu really a hide things from mi? Why di real truth? Why Daddy nah carry mi overseas? How mi fi know dat? Yuh haffi ask him, yuh cyaan ask mi dat. Stop play fool fi ketch wise, because yuh know wah a gwaan already. Just stop, because yuh wake mi out a mi sleep fi ask mi dis, right? Listen mi now. If mi nuh know weh yuh waan mi fi do, tell her seh mi know. Just tell mi truth. Mi nuh know di reason why. Just tell mi truth. So weh yuh a go do? Youth, excuse, excuse. Yuh don't know. Just tell mi truth. Youth, yo. Yuh know, mi just tell yuh, mi just tell yuh and done. Alright. Reason being is because yuh a nuh Daddy real pickney, right? So that's the reason why I nuh waan bring yuh go overseas with him. Oh, and him have mi a tie mi round like mi a idiot and tell mi seh him nuh have no money. Why him just tell mi truth seh mi a nuh him real pickney more than have mi a fool mi? Maybe the reason why. And yuh a hide it from mi too. Mi just know, yuh know. So weh yuh waan mi fi do? Weh yuh waan mi fi do? Look here, the reason being him never did waan tell yuh is because him know seh yuh a go feel a way about it. Mi did waan tell yuh, but mi seh mi nah tell yuh, mek dem be the one fi tell yuh. Alright, mi hear di truth already, alright. So weh yuh a walk back way for? So yuh, man. So yuh seh a price, and yuh arrange di price of it. Give mi one 300,000, mi get it done fi yuh. 300,000 fi do what? Charge yuh, look pon mi good. Yuh a bad man. Nuh come a end fi waste time. 300,000 a price. If yuh cyaan pay dat, somebody else do di crime. Here. Yo, listen mi a seh. A nuh like a no big dirty mission yuh a go pon, and a just one likkle crime yuh a go pon weh yuh a kill mi sister in. Mi not even waan to talk loud fi nobody hear. So mi nuh know yuh a charge a big price, 30 grand. Yuh feel mi a stocky? A hungry time, I know, yuh know. Yuh feel, no, look pon mi good. Yuh feel like mi a stocky, charge it. No, yuh see mi a 50 grand, 50 grand, mi nah tek no lower than dat. And if yuh ever seh nothing lower than dat, mi good, I'll kill yuh too. 'Cause yuh tek mi fi idiot. First thing, mi nuh tek call regular and a wait pon some man, yuh see mi? Dat alone shoulda cost 700 grand right deh so. But mi a do it fi 50. Alright. So hear wah a gwaan then. She normally lef over her boyfriend a daytime from 5 o'clock because she have class 5 o'clock. Yuh see mi? Matter of fact, a nuh 5 o'clock she have class, man. She have class 5:30, but she normally lef from over her boyfriend yard from 5 o'clock, so di time woulda match up when she reach her yard. So when yuh can deal with it, mi wouldn't mind him drop out now, yuh know. Wednesday. Wednesday earliest time fi mi. So mi have a bag a work fi do. Alright then, so hear wah gwaan. Just link mi tonight then fi cash. And put di money in. Yuh know tell her. Mi ramp wid mi work, yuh know. Put on mi face, yuh know. Mi ramp wid money. Mi ramp wid mi work. Ramp wid money. What happen to yuh? Social life. So mi nuh like go out a do, yuh know. So anytime come out a something bad ever happen, better mi go inna mi house. Mi love it all. Yuh know, some man go pon di road though, but mi feel boring and tired. So I'll do, I'll go watch a movie then. No, mi haffi go pon di road 'cause mi a come back round fi 5:30 because mi have something like class, evening class, online class. Oh, yuh have online class? Yeah. So mi did waan go pon di road. Oh, yeah, go. Nah, go now. So yuh scroll and go and stuff. Come here. Watch out. Him great mi feel seh nobody haffi chat to him. Then it look like him feel seh nobody haffi talk to him or what. Mi never chat to him, who is him? And then dem start piss bed so dem rank. So dem rank. Mi a come go pon di road as mi seh. Yuh nuh haffi cuss mi like how yuh a cuss him. At least mi tell yuh seh mi a go pon di road. Go on, get up and go. So yuh do when time yuh gone? Make sure yuh come back before 5. As I say, remember seh mi haffi come back at least 5 o'clock because remember seh mi have online class, so mi nuh know wah yuh a talk bout. Later. Oi. Wah gwaan? I'm kinda tired. Mi see it. So basically, I just need here today 'cause, well, I'm not really plan to stay no longer because I have online class 5:30. I'm gonna leave here around 5 o'clock, 'cause 4:37 now. So, alright, we plan to do the minutes and we have left back. Alright, so yuh eat already? Come drop asleep now, know wah yuh do. See like yuh do TikTok. Before yuh drop asleep, I just miss something and move. I was Yuh nuh hungry? No, alright. I cut some banana today. Gonna make some banana porridge for me. I want it. Banana porridge. Alright then, no. Let me look bout it. Alright. Go look bout it though. Mi tell yuh seh mi haffi go soon, so bring up banana. Yeah, when I left class, I come back and come back over here and cook it. Mi do that when time I left class. Yeah, no, miss me, I look pon yuh, just a tempt mi. Right now, mi just a dream bout yuh, man. I gotta say mi jump up, yuh know. And mi wonder where yuh deh. Say mi do something before yuh go. Alright then, come on. Mi just left mi phone out here, so I can quickly get it back. What about it? Yeah, come on, yuh know. Yeah, man, cool. Like how mi son, right? But mi laptop mi a do di fast, so like how mi seh, mi a come back over here, mi just need mi phone fi go and charge. Yeah? Alright. Yeah. No! Yeah, so glad we leaving tomorrow, you know? Mm-hmm. Just make sure yuh take care of her over deh. Yuh must, yuh come like yuh nuh understand, right, yuh know. Haffi take care, man. Let's see. Oh, yeah. Oh, yuh know him? Yeah, well, look at yuh, yuh always run around di place. Yuh deh over mi yard a while ago. And somebody come from shot yuh sister a while ago. Eh? What matter? A so dem tell, dem love run joke, yuh know. What shot sister? A nuh joke. Who, which sister? Dem shoot yuh sister up a mi yard. Yuh know mi belly, but what matter? A who mi sister mi have, weh mi know? Britney. A was joking around or something, yeah, man. A nuh joke. Young man, young man, young man, let mi ask yuh a question. Let mi ask yuh a question. Mi nuh run joke. Mi nuh run joke. So when yuh tell mi seh my daughter dead, dat a lie. Wah yuh seh? Up a mi yard a while ago, dem shoot her. Try and find out if a true, 'cause mi nuh, why mi head a go? Hello? Who dis yah? How yuh get mi daughter phone? Di morgue. Huh? What? A nuh true. A nuh true. No, something wrong. Never mind, man. Mi a come wid yuh. Thank you for reaching this so far in the movie. Yeah, man, mi like how unu watch it and reach to the end. So from yuh see the video yah, a end a movie unu deh, man. So watch, yuh know. Thanks for watching. As mi seh, make sure seh unu like, share, comment. And mi seh share it to unu family, share it to unu friends. 'Cause whole heap more movie wi deh a work pon. Yes, mi seh stay tuned to Tugga TV. And remember, if yuh waan do any donation to any one a wi, contact di number dem as Tugga seh inna di intro. So stay tuned for a lot more. Coloring Book TV, Tugga TV to di world. Daughter. Wah gwaan? Come look, daughter. No, dis cyaan real. Lord God. Come inna dis house. Oh, God, yuh live, man. Yuh alright? Yeah, mi alright. Come on, go inna house. I came in here and try to clean up the place and stuff. Mi cyaan believe yuh come over. Place nice, though. Baby, come here. Come over. Yuh see right now? Mi deh yah change mi life. Yuh see mi? A matter of fact, if yuh nuh believe mi, hold on deh. Father, yuh see dis? Yuh waan sell it, gi weh it. Mi a try fi show mi daughter some change. Done wid jail, mi done wid badness. Alright. Watch out, mi waan spend some time wid mi daughter. Alright. Link up, yuh hear? Link up yuhself. Daughter. Baby, a matter of fact, weh di money weh mi send yuh from di prison? Fi start over. Di money? Yeah. Watch out now. Yuh nuh need dem rubbish. So yuh see all di money now? And we start over. So watch out, we sit down and talk. Sit down with mi. Big baby. Di chair dem kinda rock out, so now yuh people know. Oh, yeah. Lord God. Lord God. First thing, how life? Life kinda rough, but mi a try take it easy. Yuh have a boyfriend? No. Yuh have a boyfriend? So yuh rent a pay and everything? Well, mi manage to pay because... Now watch dat. Different thing, yuh know. Yuh see mi? All a mi life, mi a dedicate it to yuh. Mi miss out pon a lot. Yuh see mi? A lot. So watch out now, now. Mi a go hold a beard, and then we just talk. Yuh get weh mi a seh, and get fi know, pick up weh mi left off. Put yuhself here. Alright. Come back in, baby. Alright. Alright. Now go back in one night. Where bathroom? Where bathroom, daddy? Just walk through the room. Alright. A matter of fact, yuh see dem thing yah? When yuh dash dem, yuh hear? Alright. Yeah, man. Alright. Brittany. Yeah? Weh yuh deh? See mi out here so. Up on the veranda? Yeah. God know, bredda. Feel fresh. Start off a new life, yuh know? Yeah. So, Daddy, mi have a question fi ask yuh. Anything, mi baby. Hold on. Fresh. Alright, mi baby. What now? How was it like in prison? First thing first, we nuh drop soap. But different from dat, good and bad fi yuh, bad fi mi, one good, 'cause mi learn a lot. Whole heap a experience. And know seh a one place weh can build yuh and also break yuh. Yuh get weh mi a seh? So dat a di most mi can give yuh right now at dis moment. But di greatest thing, prison a hell and mi go through hell. And mi deh yah now fi spend time wid yuh inna heaven. Mi likkle, a matter of fact, not mi likkle princess, mi big princess. Yuh get weh mi a seh? So, like, school and dem ting deh, 'cause mi nuh even know, like, no disrespect, mi know yuh levels a education, 'cause true mi get, yuh know, ray, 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 mi nuh waan to worry. Oh. Yuh see mi? So, how school, how yuh levels, how yuh education? Well, school good and achieve a lot. Oh, God, man. 'Cause mommy did deh here fi mi. And that is no matter when mi ask her question bout yuh, she always nah talk. So that's the reason why mi haffi ask. Tell yuh something, yuh see yuh mother. Mi mother one good lady. When mi mother buck through mi young, mi never know di value a she. Mi was a problem. But mi young, so mi never blame myself. But yuh mother was a good person. Mi just get caught up inna her badness and mi couldn't drop it. Most a my time a prison, mi spend time fi protect yuh. 'Cause di G dem mi used to roll wid, weh mi enemy, dem never know seh mi have a daughter. Oh God, yuh nuh deh so. So just big up mommy, yuh hear dat? Although she nuh like mi, just big up mommy. Yuh see mi? So, as weh mi a seh now, yuh a go finish school or yuh a deal wid a work now? Mi finish school. Yuh finish school? So weh yuh a do now? Work? Well, mi a try look fi a job, yes, but it just nuh come through as yet. But memba seh last time yuh a talk, yuh a tell mi seh, maybe now one a yuh letter yuh a tell mi seh yuh like movie, yuh like acting and dem ting deh. Yeah, mi like dat, but alright, mi go Cosmo school, right? Yeah. So mi do hair now fi di time being, just fi get money and fi buy certain things weh mi need. But mi still waan do something else, not just doing hair alone. Yo, watch out, man. We have all di time in di world now. We lose out a lot. So, yo, mi haffi go make up fi di past. And plus, mi haffi go fill in fi di future. So, yo, mi deh yah right now. Badness, mi past. Yuh get weh mi a seh? Yuh, mi future. Dat all mi can seh right now, mi baby. Yo, mi glad fi see yuh here. Yeah, glad to catch up on, like. Yo, nuh worry yuhself, man. Mi deh yah now, man. Yuh see? One second, bro. Bwoy call mi and mi just forward. Charge. Father Styler. Yes, mi forward. Nuh worry yuhself, man. Mi just have a reason wid mi daughter, man. Mi a come link up right now, man. Yuh get weh mi a seh? Right now, at dis moment, mi a come gi unu a link. Hear dat? Yuh see mi? Mek dem know seh, yo, Coloring Book Boss back. Hear dat? Alright, mi father. Baby. Soon serve yuh, hear? Alright. Yeah, man. Alright. So yuh seh a gwaan now, Daddy? Yo, bwoy, inna di day mi have some things fi deal wid, yuh know. Mi pass through today, come drink likkle tea, but mi cyaan tarry yah so, yuh know, cause di bwoy dem a look fi mi, yuh see it. Daddy, mi waan yuh fi know seh no bwoy cyaan do yuh nothing, yuh know. Yuh son have yuh back, yuh know, Daddy. Hear wah now? I don't want yuh think like yuh a bad man, yuh know. Because mi want yuh be a good person. Yuh see, my lifestyle is different from your lifestyle. Mi know, Daddy, but mi haffi carry on yuh legacy. Mi see yuh put it down, so mi haffi tek it up. Mi nuh put it down, yuh know. And mi nuh waan yuh think bout my legacy. Yuh wi dead, yuh see. Yuh alright? Yuh better go do some music and look a gyal. Right? Nuh bother really. Yuh see mi nuh waan mi a talk to yuh as a father. Right? Most a yuh life growing up, yuh only hear from mi from behind di bars. And see now mi inna some problem now, how fi go back behind di bars again if dem hold mi. Di bwoy dem a look fi mi, yuh know. Daddy, yuh haffi be skillful though. Yeah, wah gwaan? Oh, dem come inna yard deh? Ah, yo, yuh know wah, mi a go back pon di hillside now. Mi a go back pon di hillside. Mi down inna di flat yah, but mi a go back pon di hillside, cause yuh know seh yah so nuh too safe, yuh know. Yuh haffi stick to di bush, cause dem nah come inna di bush, yuh know. Give thanks fi heads up, man. Move, mi a move now. Ah. Yuh seh a do now, Daddy? Mi talk to yuh mother and come back now. Alright. Hear wah? Mi a go pon di road, yuh know. Right. Yuh know, yuh son a grow, yuh son a grow good. Yuh know wah I mean? Yuh do a good job. But mi a talk a while ago, and him a tell mi bout badness. Yuh a teach him badness? A must road him go and hear dem something. Why mi a go teach mi own pickney badness? Why yuh a grow yah so? Mi nuh know how. It's like yuh a grow beard. Remember seh mi nuh dead man, yuh know. Yuh shape up, nuh bother di beard thing, yuh know. Yuh hear mi? Yuh hear mi? So yuh hear mi a seh now? Hope seh yuh nah give mi something, mi nuh deh yah, yuh know. So yuh cry, mi love man, do dat. So yuh seh mi a give it to one next body now, here, next generation. But mi nuh really like man. I look yuh, look yuh. Hear mi a seh now. Mi a go pon di road now, cause di bwoy dem a look fi mi, yuh know. But yuh a know, mi a circle and link yuh back later, yuh hear? Right. Mi check yuh, yuh want nothing? Mm-mm, mi good. Alright, so mi up inna di hills, yuh know, we have some coconut and some stuff up deh, yuh know. Just carry down a few coconut. Alright, so. One. Hear mi a seh now, son. Gwaan hold it, yuh see it? Yeah, man. Mi a gwaan lock up. Yuh go become a man. Mi a man already, Daddy. Yeah. So wah mi a seh to yuh now, mi nuh want yuh pick up no badness, because yuh may not live it out. First time badness and nowadays badness, two different badness. Badness is not like first time, right? So mi nuh want yuh inna it. Mi haffi do it now because mi start it already and it's hard to finish it. So a just a whole something mi a clear up. Right? It may know unu start dat road yah. Yuh understand? Unu start it. So anyway, mi a check yuh later. Wah yuh want now? Yeah, man, I can carry back something, Daddy. Alright, that's all right. Badness nice. But so now take a bwoy life. Hello? A who dat, man? Mi deh yah, wah yuh fah? Oh, oh. Yuh know seh di police dem hold mi, yuh know, so mi down, mi deh inna lock up. But link mi lawyer, right? Yuh deh inna lock up? Daddy, nuh lef. Yeah, man, mi go lef out, man, cause somebody set mi up. Yuh know what I mean? So yuh just lef di yard? A which bwoy do dat? Which bwoy do dat? Man, talk to mi, to mi call unu, officer. Yo, mi done talk, man. Mi talk to mi call, man. Yeah, man, let mi seh to unu now. Just bring mi lawyer. Right? Mek him deh pon a case, yuh know what I mean? Alright. Just give dem mi money. Yeah, just do that right now. Yuh see it? Right now? Yeah, man, just bring mi lawyer right now and tell him seh, bwoy, mi inna lock up. Yuh know what I mean? So who inform pon yuh? Mi nuh know. Nuh worry bout dat part. Just get di lawyer pon di case right now. Mi nuh have time fi focus pon dat, man. Di lawyer deh pon di case now. Half man a feel, yuh know. Right now. Alright, mi a go do dat. Mi a do dat. Great. Hello. Yeah, good morning, Mister Wellington. Tell di man what happen, nuh, mommy. Tell di man, nuh, man. And dat mi a do, hold on. Yuh know seh mi have, Jesus, please, mi a confused. I'm chat to him. Yes, okay, man. Mi nuh feel like yuh want. Yo. Yuh know seh dem lock up mi father though. Yeah, man. Not too long, him did just lef yah. Yuh can get di money. Yuh can get di money. Yeah, mommy seh mek yuh get di money. No, seh want chat to yuh. Money a nuh problem. Yuh will get di money. Just get him outta deh. 'Cause yuh know people stay deh so. No, man, all him get something to yuh. Just, yeah, yeah, yeah. As soon as yuh deal wid it, yuh can come to mi fi money. Or yuh send mi yuh account number, mi send yuh inna it. Yeah, alright. Link mi when yuh done. Dem a seh him a do it already now. Yeah, him a go do it. Him a go send mi account number, mi send di money inna it. But yuh father nuh just lef yah so? How him just, how dem ketch him so quick? Mommy, somebody haffi feel it. And daddy a tell mi bout low badness. Somebody haffi feel it. No, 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 a nuh so badness go, son. Mommy, mi nuh know weh yuh get this from, but a know yuh seh yuh get a road yuh go get dat from, yuh know. A so mi grow yuh. Somebody haffi feel it, yes, but a nuh inna dat way deh. Man, mi nuh waan hear nothing yuh a seh, 'cause yuh a talk foolishness. Yo. Wah gwaan, man? I pray my son, man, Fred. Like yuh lucky. No, man, I know more. I can't make people study, man. Man, dem phone here. Yuh know, I think, man, night time badness. What yuh do? Oh, yeah, mi deh, so mi a go on normal, yuh know. Man, mi must be inna bathroom a bathe. Man, inna bathroom? Yeah, man, I think she inna bathroom. One likkle thing, man, mi a go deal wid that day. What? Bro. Boy fi dead? Listen, man, fi down there, down see, man. I go in shop. I spin on six bar, that's it. Yeah. Trying boy down so, man, get a piece of food, my dear. What yuh mean, man? Much money we a collect off him, so? Listen, man, calm, man. My dear, mi nuh know, mi seh, boy, Bill supposed to come down there today. Like, bring truck here, come collect the money. Oh. It could be our piece of food. So what they are serious up there? Yeah. Yuh nuh afraid, are yuh afraid? Nah, man, we nah turn down nothing, man. I'm paying, man. Come on, man. Father nuh deh bout. Alright. Father collect extortion from the boy too. I'm no, him deh bout, mi go run. That deh good, man. Come on, man. You sure? Come on, man. I want link mi here, friend. Just forward now, man. I want the ground, man. Like, I see your father on the place, you know, when you So, my father and son on the place, man. Come on, man. Yes, sir. You take a quick. Lock the door, I'm not even gonna tell mommy something. Please, please. was ready. Man, I thought mi ever ready, man. Everything we a go pon yuh. Yo, I'm ready, daddy. Yuh see, police come, run. Yuh hear mi tell yuh? If yuh get a chance to shot one a dem when I do it too. Indeed. Bumba, yo, so fi mi deh. Yo, if yuh want to give one a dem to the dog. Calm down, man. Calm down. I push it too much. I want mi help, yuh know. So, I'm holding, I'm holding, I'm holding. I'm carry. I'm carry. Put it in your waist. Shoot. Sure. Yo, yo, I shot dat, so mek dem go and mek some money. We nah rush in yet, 'cause morning and we kinda early, yuh see mi? So yuh call mi out first and I know we a do it, man. Man, I know we a do it. We can't do it in there. We have to mek likkle money first. Remember seh we want a piece of food now. A big food we want. Exactly. But why we a go turn up out of so? No, man, post police or somebody, man, no come with the money. Oh, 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 oh. You have to forward the money in a shop. You see? Yes, remember dem want you. Yes, you see, man. And we a stop. No man can diss round here, sir. You see it? So, just a go and wait and see what happen. Oh, look normal still, like, we are all leaving. Puppy! Yo, boy, dem what? Puppy! Better walk in, go walk out. Shit, I can't answer phone. Your phone not ring? Whoa. Yuh nuh hear? I just silent it upon me. Mommy, why yuh pree? A shop mi deh, yuh know, mommy. Yuh gone a shop? Yeah. Oh, alright then. Mi a go down go check yuh lawyer, 'cause yuh father haffi come out today, yuh hear? So mek sure yuh come inna, alright, do that. Come inna yard and stay inna yard, 'cause mi nuh want nothing wrong wid yuh pon di road. Mommy, calm down, man. Yuh know seh we go on the 3:30, man. Mi deh a shop, just calm down, man. Alright, later. Yeah, man, just call mi if anything, yuh know. Alright. Alright. Your mother? My mother, man. Father nuh deh? No, sir, my father deh a jail, man. And my mother seh him a deal with the lawyer, sir. Oh, your father deh a jail? We good then. We good then, man. Yuh know, so mi nuh hear it a vibrate though. So when mi a go pon work, mi nuh put my phone pon ring, yuh know. Alright, okay, we go and wait. Look so, mi look. Why? Puppy! Sorry, lucky girl. Puppy! No, mi lucky girl. Seems like him didn't even come here. Puppy! Tell about that little boy there. Miss Susie, Miss Susie. Oh, no. Just a come fall down yuh road and mi see police gone wid Puppy, yuh know. Police gone wid Yeah, 'cause police gone wid Puppy. No, stop. See all him drop him phone. Let me see this. Police gone wid Puppy. Yeah, police gone wid Puppy. That station yuh come from. Jesus Christ, man. Come on. Why dem clean that yard? Lord, yuh nuh hear. When, man? Mi nuh know wah do yuh. Sit down deh so, mi waan talk to yuh. Yuh see, yuh mek mi a tek up back smoking. Wah yuh waan do? Stress mi out like how yuh pa stress mi out? Yuh see it, a same thing from high school days come. Mi tell yuh something. Yuh see when mi and yuh father used to go high school, him used to thief pencil till him reach inna badness. Yuh see weh him end up now? Mi haffi a run up and down behind lawyer fi try get him out. A dat yuh waan mi do too? Mi a talk to yuh, yuh come a screw up face pon mi. Yuh can screw up face pon yuh likkle come down dem a road, but yuh cyaan screw up pon mi, yuh know. And mi carry yuh come yah. But mommy, if a something mi want, a dat mi want. So, mi nuh have money. Yuh father bank account nuh have money inna it. If yuh want money, yuh come to mi and tell mi seh yuh want X amount fi do. Even though mi a go ask yuh wah yuh want it for, mi will still gi yuh it, and yuh know mi a go still gi yuh it. But a unu seh fi work fi wah mi want, so mi go work fi wah mi want. Listen here, when mi seh work fi wah yuh want, mi mean go find a job. Go find a work as a accountant or a bank teller or something weh will mek yuh mek money. Mi never tell yuh fi go rob people shop. So nuh job dat? A whole heap a man have dat as dem job. Oh, so a man yuh a follow? Yuh a batty man? A man yuh a follow? A yuh friend dem yuh a follow? Man yuh a talk bout. No, nuh tell mi, no, nuh tell mi fi man, 'cause yuh a talk bout a whole heap a man, so obviously a man yuh a follow. Yuh know what? A lead mi lead, mi nuh follow. Mi, dis thing a get to mi. Yuh father deh in deh, I know, yuh see seh mi a run up and down behind yuh father wid lawyer, and mi haffi pay one bag a money. Yuh know much money mi just haffi pay fi bail yuh out? Yuh know how much money mi haffi pay? No, yuh don't consider dem deh things deh. Yuh just a consider yuh friendship dem fi go rob place wid yuh friend. Yuh cyaan waan do dat. Mommy, a chump change dat. Anyhow mi did rob di shop out, a bigger something dat unu get, a chump change dat. Mi tired fi talk to yuh, puppy. Mi tired. Mi tell yuh seh mi nuh waan yuh cut out like yuh father and things like a same shoes yuh a go. Just allow mi do. Oh, yuh a big man now. Yuh start piss bed. Yuh a big man. It's alright. I know what yuh gotta do. Yo, what kinda style dat yuh do, Charlie? My youth a run lef mi, dawg. A bail mi mother just come bail mi out. But a good thing yuh all run wid di gun too, dawg, 'cause maybe mi woulda even come out, youth. So yuh seh we a link up again? Hold on. Yeah, mi just see message, man. Ah, yo, mi a forward right now. 'Cause badness never stop, yuh know, mi dawg. Yuh know seh a money, yuh know. Yuh put on yuh strap or yuh still have it? Ah. Mi buy one juice and come back. Yuh a go buy one juice weh? Yuh nuh just did deh pon di road, yuh cyaan stay inna yard. Obviously, a shop mi a go, yuh ask mi which part mi a go. A shop yuh did tell mi seh yuh a go look out when yuh go rob people place and end up inna jail. Mi nuh know. Mi nuh know how him tan so. Mi cyaan come yah. Black Barbie. Baby, yuh look nice, yuh know. Don't do it. Mi nuh want a big belly boy call to mi. Yo, a bad And first thing first, shut up, first thing first. Bad man I want in your life. Bad man mi want inna my life, nuh worry yuhself bout dat. Yuh know mi? Yuh know who mi be? Mi short and mi a murderer, here. Murderer. So I seh yuh look woman, nuh true? Damn belly big like. Yo, yo, watch weh yuh a chat. Let mi go. Yo. Let mi go. Let mi. Yuh know who yuh a deal with. Yuh know who yuh a deal with. No. Who yuh a deal with. Yo, know wah yuh a do, yuh know. Yuh know who mi father be. A we run di street. Yo, Chelsea. Wah gwaan? Yuh know wah gwaan, dawg. Come like today a one hot day, youth. Yuh just haffi fix up a gyal down di road, youth. Eh? Yo, and di gyal a find back too, yuh know, like a bad gyal too, yuh know, but a good thing seh, youth. Man a real gunman out deh, yuh know. Wah mi go diss him? Nah, man, mek him gwaan, man. A woman, man. But a true shoulda gwaan certain, man. That's what mek him know pardon nobody inna yuh. Yo, a tell mi, a tell di girl seh mi like her, dawg. And mi give man something, something fi just put him inna him place. Yeah. So yuh deh pon different. Yo, man, today come like a one hot day, cause right now mi not even can believe yuh. Yo, mi seh, yo, mi nuh know seh bwoy dem woulda forward. Yo, yuh tell mi seh it's a safe place, yuh know, bredda. Yeah, dat info dem mi get, youth. And that's why mi go deh a shop and mi a seh she shot. But yuh can't trust people, youth. That's why mi a tell yuh, look deh so and look deh so, youth. A good thing mi did gi yuh shop, yuh know. Yo. A good thing after mi tek out yuh and seh, yo, hold it. Lock yuh up. Yuh nuh deh back yah so right now, youth. Yo. It's a good thing mi tek it from yuh and seh, yo, gi mi shop. Yo, right now, mi just gwaan in deh, go look. Wait, so weh wi a do? Wi a go back fi shop or what? No, yuh know, wi cool down, cool down, cause out deh like it kinda hot. Yo, all di police bwoy deh, yo, all di police bwoy deh lock mi up too, yuh know. Yo, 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 yo. Yo, easy, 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 calm down. Yuh see it, cause di street a run hot, cause mi hear seh one youth get shot round a Fry Fish Lane. A while ago? Yeah. Place a run hot, dawg. Yo, a one hot day, yuh know. So that's why mi deh out yah so a gwaan easy back, yuh see it? Yo, I wish back this. Yuh haffi have yuh eyes open. Mi nuh trust yuh. Oh, a bwoy David and artist bwoy, mi nuh. Wow, mi general. Bwoy David and. Lef yuh bike out deh, sir. All a bwoy, yo. Bwoy a gone informer fi yuh. Nuh really trust him, but a mi bwoy still. Gwaan, general. Di bwoy a nuh play fi mi. Gwaan, yuh know, general. What this one? Ah, too much see dog, man, yuh know. Weh yuh deh pon? Yeah, man, so road, mi phone drop off, so I'm gonna Oh, wi deh pon di road kinda way. Yuh nuh see no police out pon di road? No, so mi nuh really ride that shit. Oh, wi deh one likkle work go pon dis morning, dawg, and it frig up. What gwaan? Dis a gonna get locked up. Yo, calm down, my brother, and everything is my keep, yuh know, okay, man. What gwaan? Yo, how dem man a coming at it? Yo, when I late, yeah. Come on, I move like a informer. Some bwoy dem, man, him get locked up dis morning and go pon a likkle work and a try him. I'm going to go back inna jail. Go and look like him nuh sense, dawg. Yo, gwaan weh yuh a go. Gwaan weh yuh a go. Gwaan weh yuh a go, man. Hey, yuh know mi call yuh over for. Daddy! Yuh know seh mi a one bwoy round dis a while ago. A one fat chubby bwoy see mi. Den because mi a look dem pretend seh mi don't want him, him beat mi up. Yeah. Mi up a yard, up a yard, mi run come dis a while ago, 'cause mi never carry mi phone. A shop mi go, but di shop lock. Yeah. Alright. Yo, Brittany. Yo, yuh father. Wah yuh pree now? Well, mi seh, mi did a come from shop, right? And one bwoy see mi and a look mi, and mi tell him seh mi nuh want him. And then di bwoy start diss mi up and one bag a sinting, and then him start fire big lick pon mi and a fist mi up and one bag a, and mi haffi run off come up here. And same time mi call yuh. Mi nuh really hear wah yuh good. Mi nuh hear wah yuh seh good pon di phone, so mi just come fi hear wah a gwaan. Wah yuh seh, one bwoy lick mi daughter? One fat bwoy. A nuh yuh violate him? No, mi a walk past di shop mi a come from. Mi nuh play, yuh know. Yuh sure nuh yuh violate him? No, no, mi a pass and him a look mi, mi tell him seh mi nuh want him. A prison mi a come from, yuh know. Mi come fi change mi life because mi spend time wid yuh. Yuh sure yuh nuh violate him? Mi nuh violate him. Yo, bring mi go show mi him. Now too. A play mi deh a watch, but mi a lef him. Yeah, go on. Hurry up. Bwoy lick mi daughter. Like him know seh mi dog, mi can spell love. That's suppose. Dark, mi dark, yuh know. Come on, walk up, man. Big bwoy deh. So yuh do come wid di man fi defend him? Wah happen? Him. Oh, bwoy. Yo, yuh know wah, mi father, Buju, mi father, yuh know, badness, yuh know, wah yuh do? Weh seh, Buju a yuh father? Buju a di first youth weh teach mi fi thief goat and push mi through window, yuh know, bwoy. A Buju a yuh father? Buju a mi father, so Hey, bwoy, a matter of fact, lift up. Now. Lift up, bwoy. Yuh think mi bring yuh pon dis earth fi bwoy box yuh? Yo, Killer Bean. Yeah, man, Coloring Book, man. Watch out, yuh still inna yuh cell wid Buju. Yuh gi mi phone right now. Yo, watch out now. Buju. Listen wah mi a seh, man, a Coloring Book. Yuh nuh memba mi? Yeah, man. Di youth weh yuh and him used to thief fi goat dem, man. Di first youth weh yuh push through di window. Alright, yuh, mi a seh now, mi just come from prison and come spend some time wid mi daughter. And mi daughter mek mi know seh yuh son, cause mi nuh even know seh yuh have a son. Yuh see mi? Box him down. So mi just come box him down back. So watch out now, no more yuh call yuh son and mek him know seh yuh watch out now, so yuh deal wid di lady. So watch out now, no. Yuh see if yuh can't talk him fi him whole a meds, then watch out now. Yuh know di code, yuh hear dat? Forward. Oi, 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 oi. Yuh go a shop weh yuh tek so long? Just calm. So who yuh chat to? Yuh forgot seh mi a yuh mama? Yuh forgot dat? Mi just calm, man. Wah happen? Wah happen? Just love di Weh yuh go a shop go buy? How mi nuh see nothing weh yuh go buy? When mi tell yuh just easy, no, mommy, that's always a question mi. No bother bout mi a question. Which part yuh really go? Weh yuh really go? Mommy, when mi a lef, which part mi tell yuh seh mi a go? Yuh tell mi seh yuh a go a shop, but yuh nuh come back wid nothing deh. Normally yuh come back wid one juice or something weh yuh go a buy. Weh yuh go buy? Mi nuh see yuh come back wid nothing. So yuh a rub fi yuh face so? No, man, a di sun. To mi, a di sun bun. So phone a come like it again. Yeah, babe. Wah gwaan? Mi deh a stress out and ting, cause yuh deh stress mi and fi yuh likkle bwoy up yah come like him waan tek fi mi head off a my body. Yo, I have a call to talk to you, know. Give him the phone there. Come here, come sit down. Yuh pa talk to yuh, mi waan hear every word him a talk to yuh bout. Sit down deh so. Sit down deh so. Yo, what kind of thing is you going with? Wah mi gwaan wid? Mi hear seh yuh a look girl and a bad up girl. When dem a do dat inna free time with the daddy? Ask yuh mama. No, not yuh mama, ask yuh mother. If when mi a look her, mi bother her up and go. No, mi nuh do dat, daddy. No, daddy, but mi friend dem seh, mi friend dem seh a bad man di girl dem love. No mek dem fool yuh. Girl love bad man, but yuh haffi give di girl respect though. Bad man have respect. Right? But she never have no respect fi mi when mi a look her. She a style mi. Mi haffi mek she know weh she a deal wid. Daddy, memba seh yuh can protect mi, yuh know, seh yuh a mi father, yuh know. Yuh run di street, yuh know, daddy. I hear mi a seh to yuh now. I'm only one person. So yuh a no bad man, yuh know. Mi a di bad man. And mi deh behind bars. Right? So, wah mi want yuh do, go out deh, try be a better man than I am and I was. Right? So this means seh, love di girl dem bad. Treat dem with respect. Yuh know what I mean? And then yuh will get weh yuh fi get. And then yuh won't have no regret. I hope yuh understand wah mi a seh. I hope it sink in. Yuh know what I mean? So, Your father talk to yuh. Put di phone in yuh ears. I too deh a road, yuh know what I mean? Di lawyer dem deh pon di case. I too deh a road. But yuh haffi look out fi yuhself, daddy. Yuh nuh know who a who. Yuh know what I mean? So nuh diss nobody. Yuh nuh know who related to who. Di girl weh yuh diss a mi bredrin daughter, right? But daddy, man come box mi up, yuh nah defend it. Who box who? Mi a defend it, yuh know, daddy. No, yuh hear mi a seh now. No, no, dat out. Because yuh lick him daughter, yuh lick yuh back. And same if a bwoy weh lick my daughter, a kill mi a kill dat. So, I never know seh I have a son. I have already know. So everything good, man. Mi and him done with about dat. Dat done with. Him go protect yuh. Anybody diss yuh a road, him go protect yuh now because him know who yuh be now. But yuh haffi do better than dat next time when yuh see di girl dem. Nuh lick no girl. None at all. Nuh use yuh hand, nuh use yuh tongue. Wah mi seh yuh nuh fi do, mi son? Daddy, mi hear yuh ask something. Mi seh nuh lick no girl. Yuh waan lick girl? Daddy, mi nuh deh pon dem ting deh. Yuh think girl a ice cream, yuh a lick girl? Hey, don't play mi, no. Nuh lick no girl. No. Your father talk to yuh, and weh him a seh to yuh, a nuh nothing wrong. Alright, so yuh now realize seh yuh tough head, yuh know. But don't hear will feel. Before I talk as a bad man, plenty people talk to mi. Your father talk to yuh. So yuh know. Tell di bwoy seh fi behave himself, yeah? I wanna go and some food, some food, I soon come out. But tell somebody come drop off a package. But mi mek unu know weh di money a come, right? Yeah, man. Transaction a go on same day, alright? So no worries there. Unu have money and food, right? Yeah, yeah, mi have money and food. Alright, somebody pick up some money, come drop on and put same way. Alright, that's all right. Alright. Yo, yo, how old are you? How old are you? What? Yo, give some kick in the place. How, where you come from? Where you come? Kick it up. So he really gone. Jesus, please. Tell mi something now. Yuh really go a road? Mommy, yuh done. No, yuh left. No, tell mi seh yuh done. Yuh left from here. Oh, yo, yo, mi a talk to yuh. Mi a talk to yuh. Shut up. Mi a talk. I'm talking. Yuh left from here seh yuh a go a shop. What time yuh have fi go up deh so go beat up people gyal pickney dat man can come box yuh inna yuh face? A sure mi father friend. No, hold on deh. Suppose a never yuh father friend and yuh go box up somebody now and somebody and yuh father go do things out a yuh way, puppy. Mi tired fi talk to yuh, yuh know. Mi tired. I swear mi tired. No, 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 talk to mi. Talk to yuh man a box mi. Talk to. I'm not doing so. No, yuh go doing daughter things. Boy, oh boy. It's just I beg you a minute, please. No, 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 seh nothing to mi. So mek yuh gwaan so. Wah yuh problem? Mi and yuh father done squash out everything already, yuh nuh haffi feel so, yuh know. And yuh like seh mi care? We can talk about things. Mi just come fi apologize. No, no, do not come close to mi. Don't do it. Mi really sorry fi how mi did behave today. Yuh see mi? I haffi put yuh hand pon yuh. I woulda never do it again. Yuh see mi? Everything was just a misunderstanding. And mi hope yuh forgive mi. Really hard to forgive yuh, fi tell di truth. Very hard. Mi know seh it all hard. Because a wah mi do. Yuh see mi, and mi put mi hand pon yuh, so mi know seh it all hard. But mi just hope yuh just bend yuh mind and just forgive mi. 'Cause mi really sorry about it. Di first expression weh yuh gi mi, just to show yuh di type of person weh yuh be. But think mi tek yuh number and we can just start text and see. So where yuh a reach now? Mi go down pon di road deh. Can I follow yuh then? If yuh want. What yuh mean? Yuh don't have to hold mi hand. Well, mi know mi just a get fi meet her, like. My first impression mi did behave strong. So. But yuh nuh haffi hold mi this time. But come here now, yeah, why yuh move left mi so? Yuh nuh give mi number. Mi give yuh mi number. Mi just waan hold yuh hand, yuh nuh tell mi. Alright, take out the phone and give mi. Just hold the phone now, sir. So mi cyaan be so strong wid mi. Yuh know seh yuh a go have mi upset way, but yuh never behave so wid mi. Alright, come and walk and talk. Gunman, wah yuh seh? Gwaan, bad dog. Bwoy, deh mi deh, bwoy, a pay things a gwaan, mi dog. Yuh know seh, mi see one nigga weh name Coloring Book deh inna di place. Coloring. Mi know. Oh, then mi come fi forward and tell yuh bout, man. A killer, though. Yeah, a long time, man. So yuh nuh know seh him box mi up, though, dog? Box yuh up. Yuh nuh remember I said day when mi lef yuh so, man, when one likkle idiot bredrin come right yah so, mi nuh rate him move and a come all touch up mi head like mi love man. That's why mi get cross and get up, dog, 'cause yuh all a come tell him man, yuh a tell him man mi business, dog, mi nuh know him man, dog. Mi nuh rate dem something deh, dog. So as mi lef yah so now, he said, girl, mi tell yuh seh mi did haffi cut two box man and thump him up and something, man. And him come back wid him father, man, like him father, so mi a hear seh him father. Eh. Yeah, man, mi a tell yuh. Dog, so after yuh lef yah so, yuh see him and him box yuh up. Yeah, man, di dog do it unexpected, mi father. So yuh nuh know who yuh father be? Him here, mi not, a dead, mi nearly dead, youth. Yeah. Maybe if mi neva see a bourgeois, mi father a dead, mi dead. A pop out, man pop out him gun so. When mi seh, "Yuh know who a mi father, bwoy? Bourgeois a mi father, yuh know." Him put it in easy box so. And then mi man seh, "Yo, lift up." And mi just lift up, dog, yuh know. A badness said, dog. A buss, mi did waan buss out back him head, but fi sure right now, mi all a look him daughter. Mi just get all her number too, so I just lef it, yuh know. Mi nuh waan hurt her feelings too. 'Cause mi all tell her sorry still, yuh know. Still, yuh know. Yuh nah go round the corner, yuh wrong. 'Cause yuh go, dog, that be nice a man, but mi wrong. I'm the man. Mi apologize to her still. Mi apologize to her still. A yuh wrong. 'Cause yuh shouldn't put yuh hand pon a lady inna di first place, yuh see it? So when mi forward di day, yuh tell mi seh yuh waan go shoot di girl, and now she man get box, yuh come talk bout. Different mood, and mi realize, remember seh then. A coward a get coward, man. Nah get coward, daddy. Listen mi nuh, man. A coward a get coward. That day, that mi a look out, dem a seh police, di likkle thing just gone. Oh, oh. So yuh a deal inna di day, yuh know? Deh, man. Come like man have to start roll wid all strap to, yuh know, youth. Oh, man, want gun, man want gun, yuh know, yuh know, man. That shot, yeah. Keep it. That shot, I'ma go over so. I clean up rifle, yuh see it? Like, mi just come back and deh, so mi a go look something fi conceal inna di morning, yuh see mi? Ah, so deh badness then, man. Mi deh yah, good badness. Yeah, man, mi deh yah, man. Yeah, maybe inna later. Maybe the one crime still, yuh see it, but see, alright still. Oh, show up pon di bird, man. Di bird active, yuh know. Yeah. Contract killing, yuh know it go. Alright, man, yuh know. Bad fi true. Charge. Yuh waan do badness, boy, yuh nuh know bout badness. Good evening, ma'am. Good evening. Good evening. Who is this lovely young lady? Mi have to meet my girlfriend. You can come sit down, ma'am. Oh, thanks. My woman, this. Hello. Hello. We go through a rough time still, but I just so. Nice meeting you too. Fi her father, mi and him did get inna entanglement di time when mi did box her and something. Eh? So, a she di box? Yeah. And a fi her father box yuh up? No, dat don't talk about that. And then yuh and her deh now. Dem a young gyal nowadays. Mommy, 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 mommy. Calm down, man. I talk to my girlfriend better, yuh seh young girl. So, then she nuh young. But yuh a seh young gyal, mommy, yuh cyaan seh young girl or young princess. Yuh nuh haffi a seh dem something bout young gyal. A fi mi mouth and a fi mi house. Yo, come on, yeah, man. Fi mi mouth and a fi mi house. Seh mi nuh like your people and mek yuh know. Fi mi mouth, fi mi house. Come on. If yuh all know mi mother too, a shot mi shot it too back. So mi nuh break off face. Mi nuh like yuh, baby. First time yuh. Yo, fuck that place. I deal with mi killer. Yo, fuck this movie. Nah, fuck. Yeah, stand up a second, nah, fuck. Over there. Yes, yeah, man. Yo, two bwoy go shoot up, mi know yesterday. Yuh a idiot? No. Weh yuh seh a gwaan? A run, run come round and seh, "Daddy, yo." Yo, bum, full a gun pon yuh, mek man shoot off a yuh. Yo, which bwoy dem deh? Yuh know weh dem come from? Stick, bro. Yuh a idiot, man. A shoot, yuh know shoot, man. Right round a fry fish lane. Yo, yo, gi mi gun, gi mi gun, gi mi gun. Yo, mi nuh waan go put in no problem. Yo, gi mi, daddy, yo, gi mi gun, man. We go dirty bwoy, man. I want pay, man. No bwoy cyaan diss mi friend and live, yuh know, man. Yo, man, mi just go on. Eh, mi a come, man. Gi mi a minute. Go on now. Mi a come. Mi a come. Mi seh mi a come. Ah, yeah, mi call. Alright, mi call. Yo, dawg, yuh sure, yo, mi seh, gi mi, yo, gi mi gun, no, bredda, mi go dirt a bwoy, no, man, I want to, man. Weh see dem? Fry fish lane pon di front. A which one a dem? Oh, dem sure. So yuh a screech up pon mi so? Go, mi waan come from jail and come ketch yuh down, man, inna yuh, so mi a screech up pon yuh. Which man? So why yuh deh gi mi heart attack? Come, stop chat foolishness. Big old strong something like yuh cyaan, nothing cyaan do yuh. But mi a seh though, yuh know, yuh know somebody differently. Then I place now, yuh get grocery though. Mi go buy food fi yuh house. Right. Mi nah go too tarry, yuh know. But some food, mi get some food. I'm gonna shoot out pon di road back because di bwoy dem a watch mi. So only food alone yuh come for? We come for food. Anything yuh want, yuh have come up a yard fi it. And when yuh come, mi want yuh hide and forward because dem a watch mi come up. Dem, yo, dem after mi now, yuh know. Because mi buss di case and mi lawyer big. Mi lawyer big and stink. Yeah, mi know, man. Yeah. Alright, so yuh want now? Just cook some food and then we can move out on Sunday. Him did come here with him girlfriend and she, yuh know, like, yuh see him girl when him back so. Oh, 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 oh. Mi seh dem a likkle girl and gyal nowadays, him vex and gone. Alright, anyway, dat good. Nuh worry bout dat. But gyal yard him deh good as long as him keep himself out of trouble. Anyway, look what we all about. Myself inna God, where is God, Father God? How are you? Mommy just love mi alone, mommy, man. Your father come. Mommy, yuh cyaan tell mi nothing fi food, but just love mi, 'cause mi not, so. Your father deh inna your room. If yuh want mi come to mi. Mi haffi tek time talk to him, 'cause mi know nobody. Your father deh. Mommy, if yuh want mi come to mi. Yo, pick mi. God. Come, come, hello. Hi. Come talk to your son now. Yuh know what yuh a gwaan like seh? A weh yuh eyes? A weh yuh eyes? Why yuh a shake and a gwaan so? Oh, what yuh? Mommy, come. A weh yuh waist? What do you? Oh, babe, sir. A girl lucky heart, man. Go on, a man and man talk. Go on, look bout yuh, look bout. Daddy, a seh ting to mi, yuh know. Yuh see di first girl. Daddy, if yuh nuh know nothing, Daddy, nuh talk, man. Just calm down now, Daddy. Why yuh so angry, Daddy, like yuh waan hang yuhself? Calm down, wah happen to yuh now? Sit down deh so, man. Long, mi try kick yuh down fi a long time, yuh know, yuh nuh so loud. Alright, so wah yuh seh a gwaan now? Daddy, mi put myself inna problem, Daddy. Wah yuh do? Police a look fi mi. Fi wah? Mi just kill one man up deh so fi mi bredrin. Yuh kill man fi bredrin? Wah yuh do? Wah yuh done kill him? Daddy, look yah. Ah, boy. So, policeman deh, him dead? Him long dead up deh. Dead man tell no tales. Calm down, man. Yuh hear wah gwaan now? Daddy, a first somebody mi a kill. But even now, shh. Mi warn yuh, yuh know. Mi warn yuh bout dis, yuh know. Yuh think seh yuh woulda survive one night a prison? Only less dem know seh a mi a yuh father, yuh a mi son. But yuh a now, yuh mother tell mi seh yuh gone, yuh carry one girl yah today. Yeah, mi carry mi girlfriend come yah. Oh, a mommy diss her. Hear mi a seh to yuh now, mi mek yuh a deal. Because dem have some good ting a come up, and dem have some people weh diss mi. So mi just do one ting and just diss dem back yah now, and just turn miself in and serve time fi di crime weh yuh commit. But even now, yuh haffi promise mi now seh yuh go put down dis pretend to be a bad man. Yuh understand? Yuh go put it down. Yuh promise mi, sir? Yes, sir. Nobody see yuh? People did deh deh. Weh yuh did have on? Street clothes mi have on. Tek off yuh shirt and gi mi. Mi put on it and go up deh. But we have on di same type of clothes still. Dat match like mi. Mi go go up deh still and talk to dem. Weh part yuh kill somebody? Right up pon di shop up yah so, man, when yuh go up di road. Alright, wah mi go do? Tek it right. Mi go chat to every witness up deh and tell dem fi seh a I do it. But yuh know wah yuh need fi do? Go change yuh life. Mi do it, Daddy, mi do it. Di violence nuh mek sense, yuh know. Mi do it, Daddy, mi nuh waan go a prison. Mi do it, mi do it. Mi promise yuh. Yes, police a come. No, man, dem nuh move so fast, man. When shot fire, dem nuh move so fast. Calm down. Dem nuh move so fast. It will tek a time. Yuh haffi wait till di real bad police dem come through. So nuh worry bout dat, man. Dem nah come so quick. But wah mi a seh to yuh though, mi waan yuh know seh wah yuh do a foolishness, and mi a gi yuh a second chance. Right? Go bathe off yuhself, wash off yuhself. Wash off yuhself wid cooking oil, engine oil and all dem oil deh. Wash off, yuh wash off di gun residue off yuh hand. Yuh know wah I mean? Use some lime, use every likkle ting, wash off yuhself. Yuh know wah I mean? So dat mean seh yuh clean out a it. So if dem even question yuh, yuh nuh know nothing, yuh nuh see nothing. Yuh understand? Yuh just calm down yuhself, breathe easy, calm down yuhself, hold yuh composure. And get some grandpickney. Name di first bwoy after mi. Because a mi go gi yuh di opportunity now. Yuh can live di life deh. Because police lock yuh up yah now, yuh go do 25 to 30 years. And dat go lef yuh when yuh how much yah now? When yuh come out, yuh 50 odd. Mi have my lawyer. Mi get a lesser charge. Yuh understand? Alright, Daddy, mi promise yuh seh mi a go change. Mi a go tell everybody seh careful when chat dem out too. But mi go try solve di case and mi do it time fi yuh. But memba, put down it badness and badness. Yuh nuh fit fi it. Yuh cyaan manage it. Daddy, yuh just go out a jail and yuh back again. Nuh worry yuhself, man. Jail like mi yard. It never mek fi dad. Right, it mek fi mi. It nuh mek fi yuh. Yuh hear mi? Yuh a mi son. Mi bring yuh come here, mi try grow yuh better. I should have been here. So do not mek di same mistake. Mi nuh waan yuh behind a bars when yuh have a youth dem, because yuh nuh get no time fi grow dem properly, fi tell dem right from wrong. Wah yuh do was wrong. Yuh understand mi? And if yuh touch di wrong word again, mi a stand a jail, send somebody come bury yuh. Bury mi? Yeah, so if yuh think yuh bad, mi serious. Because when mi come back yah now, mi come back and plan fi change mi life. Dat mi come back fi do, yuh know. Fi change, and see, so yuh a put mi inna problem now. Mi come back fi change my life. Gi yuh mother even one more pickney, 'cause she pregnant now, yuh know. One more pickney pon di way. So mi haffi go lef dis a one yah now. By di time mi come out, she coulda be a spokeswoman, a must one daughter mi up on now. So mek sure seh yuh do di right thing. Alright, Daddy, I go pon di road. Yo. Babes, mi nuh bother hungry, yuh know. No likkle thing fi mash up, right? So just cook it, cook di food. Mi soon come back. Yuh probably need cook it another day. No, nuh worry yuhself, man. Alright, we reach end a di movie yah. Yuh understand di story? Alright, lesson well learned. Alright, so di movie yah, unu see weh base off a, right? Di father used to do things when him young, and now him a face di consequence because him son come do di same thing, and now him haffi tek wah him son do and mek him just go and live him life, because him nuh want him son end up like how him, if him walk out deh so, police lock him up because him is a wanted man, right? So, give thanks to yuh who reach to di end, right? And remember fi like di video because we waan roll smoothly wid di algorithm. Alright, so we waan we video, dis movie, to recommend to 1,000 more people, right? So if yuh watching from di UK, di America, anywhere yuh a watch from, we give thanks to yuh, and we thanks yuh fi di support weh yuh a give to dis channel.